Batuk berdarah adalah batuk berdahak yang mengandung darah. Darah tersebut diakibatkan dari adanya masalah yang dapat berasal dari hidung, tenggorokan, paru-paru, dan yang lainnya, yang membuat kondisi kesehatan menjadi terganggu. Penyebab batuk berdarah sangat beragam, mulai dari kondisi kesehatan organ dalam tubuh yang terganggu atau karena faktor yang lainnya. Maka kita harus cari tahu apa yang menjadi penyebabnya tersebut. Gejalanya pun berbeda-beda, tergantung dari kondisi yang dideritanya dan dari penyebab batuk itu sendiri. Darah yang keluarnya pun berbeda-beda, bisa dalam jumlah besar ataupun hanya bercak-bercak saja. Solusinya dengan KNC Jelly Gamat yang terbukti efektif dan ampuh, legalitas resmi BPOM RI dan halal MUI. Untuk harganya Rp165.000 per botol, isi 350 ml. Info lebih lengkap hubungi 081 355 700 335.